This is a tactical transport helicopter, also known as the TTH version. Si on devait donner les performances du Rafale, elles sont tellement nombreuses qu'on y serait encore demain. Mais enfin, si on veut considérer par exemple 400 mètres pour décoller, 450 pour atterrir, et puis lorsqu'on lâche les freins et qu'on a mis la pleine puissance, eh bien on va mettre 1 minute et 50 secondes pour arriver à 11 000 mètres.
Algeria, Iran, Lebanon, Malaysia, Morocco, and others. Ladies and gentlemen, the JF-70 lands. On parlait tout à l'heure avec les de Vietnam Airlines, c'est bien, il s'agit du Boeing 797-9 et le Boeing 787. Superbe avion également. C'est vrai que Nougaro, quand il parlait de Toulouse, il disait ces avions magnifiques, splendides, superbes. On voit sur l'écran central du Salon du Bourget un homme qui fait ce que tous les pilotes de voltige font. Ça s'appelle la petite musique. Les pilotes ne font pas des gestes inconsidérés, simplement dans leur tête ils sont en vol. Tu le dis bien, c'est le dis bien. Ouais, oui, c'est bien. Combien d'avis? Je l'ai pas dit. Please? Here. Okay, yeah. Not sure that looks like a serious signature.
Moi, je te fais bien. Attends, dégage un peu parce Gentlemen, can you just look back towards me over here? Very good. That's lovely. Okay, thank you. C'est bien, ça met un raccord là. L'occasion de la rencontrer, vous rencontrerez quelqu'un de gentil qui vous dit bonjour, qui Mañana no me puedo. Yeah. And this young lady has really fixed us up anyway, so. Pour la décoration. Exactement. Une photo. Devant le. Je suis pas sûr. Parce que. Vous êtes ici, Monsieur le Ministre, au cœur de la préparation du futur. La DGA, les industriels, les forces armées travaillent aujourd'hui sur les technologies et les scénarios opérationnels de demain. Ceci fait, les drones de combat peuvent lancer leurs missiles de croisière et assurer, les rafales, excusez-moi, et assurer la destruction du centre de commandement. And it's also an all-new, super efficient family of commercial aeroplanes. Si vous allez sur yankeedelta.com, vous vous enregistrez et qui essaye de mettre en place de mieux en mieux, parce que maintenant les demandes de permettre des... Cet avion, le GF-17, c'est l'avion le Liban, la Malaisie, le Maroc et encore bien d'autres. Of aging fighter fleets. Today, we're take up that. L'enclencher, donc il s'allume on et le système peut renvoyer faute. C'est-à-dire qu'actuellement c'est le pilote qui active le système. Par contre ils se disent
pas raison d'attendre. Cool, il y a une péteuse d'eau. Delivered last year, mid-2014, to its very first customer in New Zealand. Three standard, three-class configuration. De l'armée de l'air. Elle est dirigée par le lieutenant-colonel. This is a Scorpion aircraft made by Textron Airland, a part of the Textron company. It is a one-of-a-kind new airplane, built really to go between the high-end propeller airplanes and the fourth-generation fighters to service all that market in there, that work to be done in the air. It's a twin-engine jet powered by two Honeywell TFE 731s at 4,000 pounds of thrust apiece, and it is designed to go up to flight level 450 or 45,000 feet, 400 knots calibrated, 0.78 Mach, and 450 knots true. So a 21,500 pound airplane, empty weight about 12,000 pounds. Built to have a lot of empty space in the center of it, and twin turbofan engines to provide 33 kilowatts of power to put pretty much what any customer would want in there from a sensor perspective. Ça va. Au cas où. We have the one airplane. We came to Farnborough last year. This is our first trip to Paris. We are currently building the next airplane, which is a production configuration airplane, and we'll start certification test on that airplane. I expect that to be flying between April and June of next year.